chehˇ sha leh, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ 11 teˇ chi shehˍ leh ka naˉ nehˬ 13 awˬ hk'aw lo, chi ve haꞈ dawˇ mawˬ kaˇ sha ve ngaˬ awˬ pon ceh k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ. Chi beuꞈ lehˬ, yonˍ ve, dawˇ law ve leh haꞈ pehnˇ ve chi shehˉ ceuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi shehˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo i jaˇ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ lawn yaꞈ nyi k'oˆ tuˬ topic awˬ, yonˍ sheˍ leh, dawˇ law sheˍ leh haꞈ pehnˇ sheˍ ve chi shehˉ ceuˬ haꞈ dawˇ mawˬ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, yonˍ sheˍ leh dawˇ law sheˍ ve chi ve haꞈ hk'oˆ hk'e k'oˆ chehˇ ve naˍ, a nyi chi ve haꞈ dawˇ mawˬ gaˇ sheˍ yaˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve Kaˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo ca ngawˬ te yaˇ htaˇ le, yonˍ sheˍ k'oˆ ve chi ve teˇ maˬ, dawˇ law sheˍ chi teˇ maˬ haꞈ g'a mawˬ sheˍ yaˇ leh, chaw maˇ ve hk'e te na sheˍ, chaw maˇ jaˇ sheˍ yaˇ leh, maˇ ve bon hkawˇ maˍ sheˍ awˬ hk'aw lo le, chi hk'e ve haꞈ maˍ chehˇ sheˍ, g'a shiˍ g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, Kaˇ laˇ ve yonˍ sheˍ k'oˆ ve chi ve haꞈ faith and hope and love k'oˆ ve leh, chi shehˉ ceuˬ haꞈ yaꞈ nyi ngaˬ dawˇ mawˬ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ awˬ hk'aw lo ca ngawˬ te yaˇ htaˇ lehˬ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ te leh k'oˆ ve hehnˇ awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ leh, a nyi mawˬ dawˇ mawˬ sheˍ te yaˇ htaˇ lehˬ, yawˇ k'o Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ bawˬ ve laˬ sheˍ yaˇ, bawˬ sheˍ le lehˬ, hehnˇ awˬ hk'aw lo awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ. Hehnˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ hehnˇ kanˉ te chehˇ sheˍ awˬ jaˇ awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ le lehˬ, hehnˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo sho sha sheˍ teˇ hpaˍ haꞈ cawˬ yaˇ pa taw leh, hehnˇ haꞈ bawˬ ve chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ ve awˬ hk'aw lo taˇ kaˇ na hk'aiˉ te le cawˬ maˇ jaˇ yaˇ ce leh, aˬ htoꞈ te leh k'oˆ ve, Kawˇrenˍhtuˆ awˬ hk'aw lo, venˇ ve awˬ hk'aw lo chaw cawˬ maˇ jaˇ leh, bon te sheˍ le, maˍ maˇ sheˍ yaˇ leh, bon hpawˇ g'aˇ nuˇ sheˍ pa taw, Pawˇluꞈ yawˇ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ g'a kaˇ sheˍ yaˇ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e hpehꞈ chehˇ law mehˍ. G'uˇ leh yawˇ chi lo liꞈ bvuhꞈ pehˍ sheˍ pa taw, yawˇ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ yaˇ-oˬ leh, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, venˇ oˇ ve teˇ venˇ awˬ hk'aw lo, biˇsaˆ naˉ chaw teˇ hpaˍ chehˇ maˇ jaˇ ve ce. Chi pa taw leh mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo taˇ kaˇ na hk'aiˉ le te leh, teˇ ceuˬ le le maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ haꞈ te chehˇ sheˍ g'a mawˬ sheˍ pa taw, hehnˇ chi hk'e te chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo, chi pa taw Pawˇluꞈ yawˇ g'a kaˇ sheˍ pa taw leh, liꞈ chi teˇ k'oˆ yawˇ bvuhꞈ piˇ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Liꞈ chi ve awˬ yawˇ ve bawˬ sheˍ awˬ lawn teˇ hpaˍ haꞈ a ceh dawˇ gaˇ yaˇ leh, bon awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo te sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, bawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi hehnˇ naˍ ve henˇ cawˬ sheˍ awˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo dawˇ mawˇ ve shiˍ yaˇ leh, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ, awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ haꞈ, oˇ ve haꞈ yawˇ kaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ le piˇ leh, Pawˇluꞈ yawˇ haꞈ hk'e te piˇ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve bawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ piˇ leh yawˇ hk'e leh hk'e leh te leh taˍ ve maˇ heˆ mehˍ leh, bawˬ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, AD 53 hk'awꞈ htaˇ, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw chehˇ htaˇ bawˬ sheˍ yaˇ leh, chi ve haꞈ a nyi hehnˇ teˇ hpaˍ teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ yaˇ nyi awˬ yanˇ chaw hk'aw lo, a ciˉ ngaˇ chaw bawˆ laˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ a ceh dawˇ mawˇ sheˍ leh, teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ ca kaˇ k'oˆ chehˇ ve, a ceh maˇ hk'awꞈ hpehꞈ leh tehꞈ ve chi teˇ hpaˍ 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 13 lehˬ awˬ hk'aw lo bawˇ sheˍ chi ve lawˬ, Pawˇluꞈ yawˇ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo Eˇfeˇsuꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ bawˇ chehˇ ve yaˇ leh, hk'e co ha hpawˇ lo G'uiˬsha ve kanˇ haˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ ve kanˉ te chehˇ teˇ hpaˍ awˬ pon leh, bon awˬ hk'aw awˬ g'awˇ na te chehˇ teˇ hpaˍ, dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hehnˇ teˇ awˬ g'aˇ nuˇ shiˍ yaˇ mehˍ leh, awˬ g'aˇ nuˇ shiˍ yaˇ awˬ lawn ve mvuhˇ miˬ chi awˬ hk'aw lo, hehnˇ awˬ hk'aw lo chehˇ teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo, chaw teˇ hpaˍ bon hkawˇ maˇ te teˇ hpaˍ maˇ jaˇ sha pa taw leh, nyi hehnˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ nuˇ sha pa taw, chi hk'e g'a hpehꞈ chehˇ sha, nyi hehnˇ shiˍ shiˍ awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ chehˇ yaˇ oˬ leh, a nyi hehnˇ awˬ hk'aw lo ca dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, haꞈ pehnˇ shiˍ chi teˇ ceuˬ haꞈ maˇ cawˬ ve hkawˇ hk'e hpehꞈ heˆ ceˇ. Jawˇmawˇ tuˬ cawˬ yaˇ leh, haꞈ pehnˇ shiˍ chi maˇ cawˬ ve, a nyi awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ shiˍ chi maˇ cawˬ ve, chaw a chiˇ a nyi hehnˇ oˇ ve liꞈ hkawˇ k'ai tehꞈ, yaˇ dawˇ leh oˇ ve bon lo kuˬ dawˇ leh, teˇ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, teˇ htawˇ leh dawˇ peˇ ve, shaˉ ve ve teˇ chaw awˬ hkawˇ maˇ kaˇ hpehꞈ yaˇ leh, chi a k'oˆ chehˇ yaˇ. Hk'e te ve oˇ ve Kawˇrenˍhtuˆ yaˇ oˇ ve venˇ awˬ hk'aw lo le a, chaw teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ ve awˬ g'awˇ na teˇ hpaˍ le, nyi hehnˇ awˬ g'aˇ nuˇ sheh g'a mawˬ heˆ yaˇ oˬ. Nyi hehnˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'awˬ teˇ ceuˬ le le a, daꞈ shiˍ teˇ hpaˍ haꞈ teˇ g'aˇ chehˇ yaˇ leh, hk'e maˇ hk'awˇ awˬ g'aˇ nuˇ shiˍ teˇ ceuˬ g'a mawˬ sha pa taw, haꞈ pehnˇ shiˍ nyi hehnˇ awˬ hk'aw lo maˇ biˇ sha pa taw leh, nyi hehnˇ awˬ g'awˇ na teˇ hpaˍ haꞈ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ yaˇ oˬ leh, nyi ma taˇ lo k'oˆ chehˇ yaˇ. Yonˍ shiˍ awˬ hk'aw lo kanˉ hk'aiˉ te leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a sha te shiˍ teˇ ceuˬ cawˬ ve oˇ leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh, haꞈ pehnˇ shiˍ chi ve lehˬ, a nyi hehnˇ awˬ hk'aw lo laˇ shiˍ maˇ heˆ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ shiˍ yaˇ mehˍ leh, a htoꞈ te leh g'oˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ sheˍ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ 4 leh 19 leh awˬ hk'aw lo k'oˆ sheˍ, haꞈ pehnˇ shiˍ g'awˬ G'uiˬsha yawˇ geh lo laˇ ceˇ leh, awˬ lawn piˇ yawˇ chi lo laˇ laˬ haˉ htaˇ a nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ chehˇ ve yoˬ leh, hk'e te k'oˆ chehˇ yaˇ oˬ leh, hk'e te ve, a nyi hehnˇ chaw yaˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ shiˍ chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ ngaw leh, a nyi hehnˇ dawˇ ngaw tuˬ cawˬ ve yaˇ oˬ. Awˬ lawn oˇ ve haꞈ pehnˇ chi ve g'awˬ, G'uiˬsha yawˇ a nyi hehnˇ chaw yaˇ haꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ tuˬ piˇ laˬ sheˍ yaˇ mehˍ leh, teˇ nyi leh teˇ nyi awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ sheˍ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le k'oˆ chehˇ yaˇ leh, a nyi hehnˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve chi ve haꞈ cawˬ chehˇ yaˇ leh, a yehˬ a pa awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a viˉ a naˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ sheˍ chi ve haꞈ cawˬ ve oˇ leh k'oˆ chehˇ yaˇ oˬ. Hk'e te Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo le a nyi dawˇ ngaw shiˍ yaˇ htaˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo le dawˇ ngaw ve, a viˉ a naˍ awˬ hk'aw lo leh nawˬ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le a nyi hehnˇ kanˉ te chehˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ tcuh laˬ sheˍ, yawˇ k'oˆ laˬ sheˍ teˇ hpaˍ kanˉ haˉ a nyi hehnˇ cawˬ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ pehˬ ve k'oˆ chehˇ yaˇ leh, bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ ve kanˉ te chehˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yiˉ hkanˍ sheˍ awˬ hk'aw lo, dawˇ law sheˍ awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, chi hk'e te leh k'oˆ maˍ chehˇ yaˇ oˬ leh, Liꞈ hpu awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ sheˍ k'oˆ ve chi ve k'oˆ laˬ sheˍ cawˬ sheˍ yaˇ leh, Heˍlaˍsaˆ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve yaˇ, haꞈ pehnˇ sheˍ phileo k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ sheˍ teˇ maˬ cawˬ ve yaˇ leh, hk'e te ve, chi ve awˬ chawˇ awˬ paˆ haꞈ pehnˇ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo haꞈ sheˍ tiˉ cawˬ sheˍ yaˇ leh, na e ceˇ cawˬ sheˍ yaˇ. Hk'e te ve, agape k'oˆ ve G'uiˬsha yawˇ awˬ meh teˇ maˬ leh piˇ laˬ yaˇ leh, Liꞈ hpu awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chi ve yawˇ ve haꞈ pehnˇ chi ve teˇ maˬ yaˇ, iˉ jaˇ sheˍ leh, agape k'oˆ ve chi ve Heˍlaˍsaˆ tawˇ hkawˇ liꞈ hpehꞈ sheˍ yaˇ. Chi ve k'oˆ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ haꞈ pehnˇ sheˍ chi ve, Yoˇhanˬ liꞈ 3 leh 16 ma awˬ hk'aw lo piˇ laˬ ve chi ve haꞈ k'oˆ chehˇ yaˇ mehˍ leh, Yoˇhanˬ liꞈ 13 ma 3 leh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ miˬguiˬ yaˇ haꞈ jaˇ chi ve haꞈ hpeꞈ maˍ ve chehˇ yaˇ. Chi ve awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yawˇ a nyi hehnˇ haꞈ leh htaiˍ hkawˇ sheˍ awˬ bon piˇ tuˬ haꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ yaˇ oˬ leh, Yoˇhanˬ liꞈ 13 leh awˬ hk'aw lo a nyi heˆ chaw yaˇ ngawˬ shiˍ te htaˇ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ ponˬ kiˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw leh, miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo ponˬ kiˬ g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ leh pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ a nyi heˆ awˬ hk'aw lo laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo hkanˍ suh leh, venˇbaˆ yaˇ awˬ pon peꞈ a shu leh hk'e te k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, Liꞈ hpu teˇ kaˇ awˬ hk'aw lo hk'e te ve, dawˇ law sheˍ k'oˆ sheˍ chi ve a liˇ dawˇ ma le leh, dawˇ law sheˍ chi 50 cawˬ ve yoˬ. Dawˇ law sheˍ chi ve 50 chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ ca ngawˬ sheˍ yaˇ htaˇ lehˬ, Billy Graham tawˇ yawˇ awˬ hk'aˇ g'uˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ piˇ laˬ sheˍ ve htaꞈ teˇ geh dawˇ ma le leh, awˬ lawn teˇ maˬ g'awˬ hope k'oˆ leh, hope is never lost k'oˆ leh, dawˇ law chi ve awˬ hk'aˬ htaˇ liˇ maˇ mehˉ k'ai teˇ maˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ ce leh, dawˇ law chi ve awˬ a nyi heˆ maˇ maw sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ ceh ma cawˬ leh yonˍ sheˍ leh, Roˉmaꞈ liꞈ heˍ maˇ teˇ shaˉ awˬ leh awˬ hk'aw lo chi k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ leh, a nyi heˆ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo dawˇ law sheˍ chi teˇ maˬ ve g'a cawˬ ve yaˇ ce leh, dawˇ law sheˍ maˇ cawˬ ve a nyi heˆ bon yaˇ te leh kanˉ te chehˇ leh leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo te chehˇ leh teˇ chaw dawˇ law hk'e maˇ cawˬ ve, a nyi heˆ g'aˇ va hk'e maˇ cawˬ ve, te leh awˬ bon maˇ cawˬ sheˍ shuˍ yaˇ-oˬ leh, chi pa taw a nyi heˆ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo dawˇ law sheˍ teˇ maˬ le, a yeˇ jaˇ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ leh, Roˉmaꞈ liꞈ heˍ maˇ ka naˉ sheˍ heˍ maˇ ka naˉ nehˬ teˇ shaˉ awˬ leh awˬ hk'aw lo, Roˉmaꞈ liꞈ heˍ maˇ ka naˉ sheˍ ka naˉ nehˬ teˇ shaˉ awˬ leh awˬ hk'aw lo leh, awˬ lawn k'o, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ leh, dawˇ law sheˍ chi ve htaꞈ a nyi heˆ dawˇ law leh te chehˇ pa taw leh, awˬ leh miˇ gaˬ ve a nyi heˆ htaiˍ hk'awꞈ sheˍ g'a sheˍ leh, a nyi awˬ tehˬ htaꞈ yuˬ chi pa taw, chi hk'e ve htaꞈ g'a dawˇ law sheˍ yaˇ-oˬ ce leh, hk'e te ve dawˇ law sheˍ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo chehˇ chaw lehˬ, G'uiˬsha yawˇ mawˬ leh haꞈ shaˍ chehˇ ve yoˬ. Lehˬ, teˇ maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu a nyi heˆ awˬ hk'aw lo yonˍ leh dawˇ law chehˇ ve G'uiˬsha yawˇ Awˬ ha hpu a nyi heˆ geh chehˇ sheˍ leh, hkeh kuˉ chehˇ ve yaˇ mehˍ leh, Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo hk'e te ve dawˇ law sheˍ awˬ hk'aw lo jiˇ hkanˍ leh, jiˇ hkanˍ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo le g'a te heˆ yaˇ-oˬ ce leh, jiˇ hkanˍ sheˍ le teˇ maˬ g'a cawˬ heˆ yaˇ-oˬ leh, dawˇ law a nyi heˆ dawˇ law ve a nyi heˆ jiˇ hkanˍ leh G'uiˬsha ve kanˉ le g'a te law ce mehˍ leh, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo k'oˆ sheˍ. Hk'e te ve dawˇ law sheˍ awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ lo te piˇ law sheˍ teˇ ceuˬ le hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ ce leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ ceh maˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ law ve chaw teˇ g'aˇ ve co ha g'a te tuˬ yaˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo co ha te tuˬ yaˇ leh, a nyi heˆ hkeh g'a shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve dawˇ law ve chi ve awˬ hk'aw lo nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law sheˍ chi cawˬ ve confidence k'oˆ ve lehˬ, kaˇ laˇ ve chi ve teˇ g'a cawˬ ve yaˇ-oˬ ce leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law sheˍ cawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, a nyi heˆ hk'aˬ leh awˬ ceh maˇ confidence teˇ maˬ g'a cawˬ heˆ yaˇ ce leh, hk'e te ve a nyi heˆ cawˬ miˬ hkawˇ miˬ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, a nyi heˆ ve miˬ hkawˇ chi ve awˬ a tuˬ te ve a nyi heˆ chaw yaˇ miˬ hkawˇ miˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo a nyi heˆ yaˇ nyi, a nyi heˆ a cawˬ miˬ leh g'a miˬ g'a leh a nyi heˆ yuˬ chehˇ yaˇ leh dawˇ law chehˇ yaˇ hk'e te pa taw, a nyi heˆ miˬ teˇ yanˇ htaˇ teˇ chaw pa maˇ cawˬ leh, chi hk'e ve k'oˆ chehˇ yaˇ hk'e te ve tawˇ paˍ haˉ te ve hk'e k'oˆ chehˇ yaˇ. Hk'e te nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law leh, nawˬ ve yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo lehˬ, teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ chiˇ awˬ te caˇ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, nawˬ miˇ ma liˇ k'oˆ lo mehˍ, nawˬ yaˇ teˇ hpaˍ liˇ k'oˆ lo, a nyi heˆ awˬ chiˇ te caˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, a nyi heˆ ve naˉ tsuhˇ kehˬ leh caꞈ leh maˇ dawˇ ve leh, a tuˬ te ve awˬ chiˇ awˬ hk'aw lo a a nyi heˆ yuˬ chehˇ yaˇ leh yawˇ heˆ awˬ chiˇ te chehˇ te yaˇ htaˇ leh awˬ hpawˇ mawˇ maˇ maˇ k'oˆ, daˇ shu chi teˇ hpaˍ leh te caˍ chehˇ leh a nyi hk'e yuˬ chehˇ yaˇ tawˇ lawˬ chehˇ yaˇ leh, chi pa taw a nyi heˆ chi ve haꞈ ve hk'aˬ g'a tawˇ g'a ve awˬ ceuˬ leh, hk'e te shehˉ ma teˇ ma awˬ hk'aw lo trust ve kaꞈ te lawˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo yonˍ sheˍ leh, nawˬ nyi ma leh nawˬ teˇ ceuˬ ceuˬ te caˍ sheˍ teˇ g'aˇ htaˇ awˬ hk'aw lo naˉ tsuhˇ teˇ hpaˍ geh leh te caˍ leh maˇ tawˇ tuˬ leh, chi ve awˬ cehˇ maˇ nawˬ hk'aw lo g'a yonˍ g'a piˇ ceˇ. Chi pa taw a nyi chi hk'e ve haꞈ g'a cawˬ ve lawˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh, hk'e te shehˉ leh teˇ ma awˬ hk'aw lo dawˇ law shiˍ awˬ hk'aw lo oˇ ve laˇ shawˍ g'a to leh a nyi hk'e g'a yonˍ ve ceˇ mehˍ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo mehˆ teˇ nyi ve a nyi heˆ laˇ shawˍ a nyi ve kanˉ te laˬ sheˍ haꞈ, chi ve haꞈ g'a tuˬ yaˇ leh, a nyi awˬ tehˬ awˬ na g'a yuˬ g'a ceˇ leh, a htoꞈ te leh k'oˆ a nyi heˆ oˇ ve Christmas te yaˇ htaˇ awˬ hk'aw lo leh k'oˆ ve, a nyi heˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw sheˍ haꞈ te chehˇ yaˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ ve laˇ leh a nyi heˆ htaꞈ hk'aw sheˍ chaw yaˇ haꞈ htaꞈ hk'aw sheˍ ve te chehˇ yaˇ hk'e te ve, oˇ ve haꞈ te chehˇ hk'a shuˍ, a nyi heˆ dawˇ law chehˇ yaˇ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laˇ leh a nyi heˆ htaꞈ hk'aw chehˇ yaˇ leh, chi ve laˇ shawˍ yawˇ ve daꞈ jaˇ sheˍ k'oˆ leh a nyi heˆ pehꞈ chehˇ sheˍ yaˇ oˬ k'oˆ leh, k'oˆ chehˇ sheˍ yaˇ oˬ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ pon htaꞈ hk'aw sheˍ haꞈ g'a sheˍ awˬ hk'aw lo leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'e te k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ leh, Roˉmaꞈ liꞈ 5 ma 5 ma awˬ hk'aw lo hk'e te awˬ leh teˇ ma awˬ hk'aw lo awˬ meh awˬ meh kaꞈ leh awˬ yanˇ pehꞈ chehˇ a. Dawˇ law sheˍ awˬ hk'aw lo yiˉ hkanˍ sheˍ leh, yiˉ hkanˍ sheˍ awˬ meh leh awˬ hk'aw leh, dawˇ law sheˍ awˬ hk'aw lo yiˉ hkanˍ sheˍ teˇ g'aˇ te yaˇ oˬ ceˇ leh, a htoꞈ te leh k'o chi yiˉ hkanˍ sheˍ maˇ cawˬ ve, a nyi heˆ kanˉ te chehˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ te yaˇ ve neˇ haiˬ piˍ sheˍ lawˇ sheˍ laˇ sheˍ teˇ g'aˇ htaˇ awˬ g'aˇ nuˇ ve awˬ ceˇ oˇ ve haꞈ jawˬ k'ai maˇ sheˍ yaˇ leh, chi pa taw a nyi heˆ yiˉ hkanˍ leh, beˬ sheˍ lawˇ sheˍ maˇ k'oˆ, to hkanˍ sheˍ maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ ve haꞈ g'a sheˍ teˇ g'aˇ htaˇ G'uiˬsha geh lo k'oˍ law leh, G'uiˬsha yawˇ chiˇ a ve sheˍ teˇ g'aˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ mawˬ leh, a nyi heˆ haꞈ k'oˆ a tuˬ yaˇ oˬ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo liˇ k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ leh, yiˉ hkanˍ leh te chehˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ ve, beˬ sheˍ lawˇ sheˍ teˇ hpaˍ le, a nyi Yuˇdaꞈ g'aˇ hk'e tawˍ leh, Keˍdaꞈ sheˍ hk'e tawˍ leh G'uiˬsha yawˇ shiˍ chehˇ chehˇ yaˇ ceˇ leh, chaw yaˇ awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ lo g'aˇ nuˇ sheˍ pa taw leh, chi ve haꞈ yawˇ kaꞈ ve chehˇ yaˇ oˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh, hk'e te ve yonˍ sheˍ teˇ maˇ Aˍbraˍhanˍ liˇ k'oˆ leh, yonˍ sheˍ Aˍbraˍhanˍ yonˍ sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi dawˇ mawˇ ceh yaˇ htaˇ yawˇ liˇ chaw yaˇ hpehꞈ yaˇ maˬ leh, hk'e maˇ hkawˇ G'uiˬsha yawˇ haꞈ k'oˆ sheˍ pa taw, ngaˇ tcuh laˬ lo k'ai loˍ sheˍ pa taw yawˇ liˇ teˇ chaw maˇ k'oˆ leh, yawˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ a na ve leh kaꞈ yaˇ oˬ leh, hk'e te ve yawˇ dawˇ law laꞈ kiˇ lo Aˍbraˍhanˍ liˇ dawˇ mawˇ loˬ leh, yawˇ liˇ henˇ yuˬ kiˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ oˬ leh, yawˇ yonˍ yeˬ sheˍ teˇ ceuˬ chaw awˬ hk'aw lo a pa nuˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ leh, awˬ hkiˇ maˇ lo awˬ hkiˇ cawˇ peuˬ awˬ hk'aw lo leh, tawˇ kaꞈ awˬ hkiˇ cawˇ peuˬ le awˬ hk'aw lo hk'e te k'oˆ laˇ sheˍ g'a mawˬ yaˇ oˬ. Hk'e te ve yonˍ sheˍ chi ve a nyi yonˍ sheˍ pa taw leh a nyi k'ai chehˇ ve leh, nyiˇ Kawˇrenˍhtuˆ 5 ma leh 3 ma awˬ hk'aw lo yonˍ sheˍ chi ve we walk by faith, not by sight ve cawˬ leh, Kaˇlaˇ ve awˬ hk'aw lo chi ve a k'oˆ chehˇ yaˇ yonˍ sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi heˆ tuˉ kaꞈ chehˇ yaˇ awˬ hk'aw lo a nyi heˆ yaˇ k'awꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yonˍ leh kanˉ te chehˇ ve k'oˆ ve lehˬ, a nyi heˆ dawˇ law sheˍ awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ tuˬ, g'a mawˬ tuˬ teˇ nyi ve, chi ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ leh, awˬ lawn k'oˆ ve, a nyi heˆ chaw yaˇ hpehꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo leh teˇ nyi ve, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ lo miˬguiˬ ve aˉ po k'o g'uˇ sheˍ k'oˆ chehˇ yaˇ leh, awˬ to chi ve miˬguiˬ ve awˬ suhˍ Awˬ shaˍ hpawˇ lo ha k'oˍ k'oˍ te chehˇ leh, hk'e co ha hpawˇ teˇ nyi leh teˇ nyi yonˍ sheˍ pa taw leh, dawˇ law sheˍ pa taw leh, awˬ g'aˇ cawˬ la chehˇ yaꞈ k'oˆ chehˇ yaꞈ-oˬ leh, a nyi ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi ve awˬ, teˇ nyi leh teˇ nyi awˬ g'aˇ nuˇ leh teˇ nyi leh teˇ nyi awˬ miˇ awˬ miˇ suh k'ai chehˇ yaꞈ, suh k'ai chehˇ yaꞈ kaꞈ mawˬ chehˇ yaꞈ-oˬ ce leh, nyiˇ Kawˇrenˍhtuˆ awˬ hk'aw lo hk'e te haꞈ kuˉ laꞈ sheh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ sheˍ yaꞈ leh, hk'e te ve yaꞈ nyi chi ve haꞈ yonˍ ve awˬ tehˬ maˇ awˬ cehˇ maˇ leh, yawˇ ve yaꞈ k'awꞈ haꞈ tuˆ k'ai chehˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ cehˇ maˇ g'a yonˍ ve ceˇ mehˍ leh, yonˍ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ leh, a nyi mawˬ sheˍ leh yonˍ sheˍ k'oˆ leh maˇ k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ mawˬ sheˍ leh yonˍ chehˇ yaꞈ leh k'oˆ chehˇ yaꞈ leh, chi pa taw leh yonˍ sheˍ chi teˇ maˇ le a yiˇ jaˇ yaꞈ leh, a ciˉ nyi lawˬ shehˉ lawˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, yonˍ sheˍ maˇ cawˬ ve, a nyi heˆ te maˇ ce leh kaꞈ leh, yonˍ sheˍ teˇ maˇ g'a cawˬ ve awˬ ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve hk'a nehˉ yonˍ leh dawˇ law sheˍ chi g'a cawˬ ve lawˬ ce leh, awˬ cehˇ maˇ cawˬ leh hpehꞈ leh hk'e te g'a yonˍ sheˍ ve mehˍ leh, awˬ lawn ve ngaˬ ponˬ laˬ htaˇ awˬ hk'aw lo, htaˇ mvuhˇ chehˇ htaˇ le leh, choˬ kaˇ laˇ mvuhˇ la leh, chi te g'a leh maˇ dawˇ leh, hk'e te G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ leh, a yehˬ a pa le la leh, suhˉ hk'aw geh leh, choˬ lo kaˇ laˇ mvuhˇ lo g'a yaꞈ leh, chi ve a nyi yonˍ sheˍ yaˇ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ dawˇ law ve leh, chaw yaˇ le g'a yonˍ yaˇ mehˍ leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve, a nyi maˇ shiˍ hawˇ choˬ lo kaˇ laˇ mvuhˇ cawˬ ve leh, maˇ mawˬ cawˬ, hk'e te a nyi yonˍ leh, a nyi heˆ laˇ sheˍ pa taw leh choˬ kaꞈ g'a yaꞈ leh, hk'e te ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo le dawˇ ngawˬ sheˍ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo le a nyi yonˍ sheˍ cawˬ ve, teˇ nyi ve awˬ cehˇ maˇ a ciˉ kuˉ laˬ hk'a shuˍ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo co co g'a chehˇ tuˬ yaˇ-oˬ leh, chi ve haꞈ dawˇ law chehˇ yaˇ-oˬ leh a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, chi pa taw yonˍ sheˍ chi teˇ maˇ a ciˉ jaˇ yaˇ-oˬ leh, maˇ mawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo le a nyi yonˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ, awˬ cehˇ maˇ cawˬ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo a nyi maˇ shiˍ hk'a shuˍ, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ sheˍ g'a cawˬ ve yaˇ-oˬ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'e te awˬ miˇ leh lo tawˇ paˍ laˬ naˍ mehˍ leh, hk'e mehˍ story le k'oˆ lo leh, teˇ nehˬ k'oˆ laˬ leh hpehꞈ leh awˬ caˇ le gaˬ yoˬ. Awˬ miˇ leh awˬ hk'aw lo leh, oˇ ve chaw shehˍ g'aˇ cawˬ ve ce leh, chaw shehˍ g'aˇ cawˬ ve yaˇ chi awˬ, maˇ shiˍ nyi heˆ le teˇ pehˍ kaꞈ kaˇ chehˇ naˍ leh, ngaˬ tawˇ teˇ pehˍ kaꞈ kaˇ chehˇ. Chaw shehˍ g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo laꞈ k'aˍ taˉ ce leh, shehˍ g'aˇ g'aˇ laꞈ k'aˍ taˉ ce, hk'e te k'ai ce leh, a htoꞈ te le heˆ kaꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ mvuhˇ miˬ te leh teˇ mvuhˇ miˬ lo k'ai g'a leh, hk'e le awˬ kaˍ hawˉ, awˬ kaˍ hawˉ, oˇ ve awˬ hkuˇ teˇ cawˬ ve ce leh, oˇ ve haꞈ nyi heˆ dawˇ law chehˇ yaˇ leh, laꞈ k'aˍ oˇ ve a mawˬ gaˇ shiˍ teˇ htaˇ a mawˬ naˉ lo gaˇ ve, laꞈ k'aˍ oˇ ve oˇ lo ve te leh oˇ ve co te leh, nyi heˆ tuˬ k'ai tuˬ ve haꞈ dawˇ law sheˍ yaˇ-oˬ leh, chi pa taw shehˍ g'aˇ g'aˇ laꞈ k'aˍ taˉ sheˍ yaˇ leh, shehˍ g'aˇ laꞈ k'aˍ taˉ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ awˬ, laꞈ k'aˍ taˉ sheˍ teˇ g'aˇ htaˇ awˬ hk'aw piˇ teˇ g'aˇ awˬ leh, hawˉ jaˇ ve pa taw leh, laꞈ k'aˍ oˇ ve tawˉ hk'aˬ ce leh, yehˬ jaˇ ve pa taw tawˉ hk'aˬ ce, awˬ htaˇ le tawˉ, awˬ jaˇ le tawˉ, tawˉ hk'aˬ leh ve lawˬ g'aˇ teˇ hk'aˬ leh taˇ shaˍ jaˇ awˬ leh taw, hk'e te taˉ leh k'ai ce leh teˇ g'aˇ hpaˇ-oˬ. Hk'e te nyi g'aˇ teˇ g'aˇ le hk'a shuˍ yaˇ leh, yawˇ k'o, awˬ htaˇ le maˇ tawˉ ce mehˍ, awˬ hawˉ le maˇ tawˉ ce mehˍ, hk'e te awˬ k'o ce hkuˇ hk'a leh paˇ htehˇ nehˇ leh, taˉ k'ai hk'e te lawˬ g'aˇ leh taˇ shaˍ jaˇ ve, k'oˆ ve ce leh, nyi heˆ shehˍ g'aˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ mawˬ teˇ yanˇ htaˇ leh, hk'e teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ leh miˇ teˇ g'aˇ-oˬ, teˇ g'aˇ hpaˇ-oˬ, yawˇ teˇ chaw maˇ te oˇ ve ce, ngaˬ g'a taˉ ve pa taw leh hkawehˇ te maˇ te le, a gaˇ ve teˇ chaw le maˇ te-oˬ, hk'e taˉ ve leh k'ai-o leh k'oˆ ve ce leh, pawˆ lehˬ hk'e te k'oˆ taˍ leh taˉ taˉ leh tuˬ lo, venˇ teˇ venˇ lo gaˬ leh teˇ ceuˬ maˬ leh mawˬ ceuˬ maˬ venˇ a. Hk'e te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ hkuˇ cawˬ ve ceˇ ve, awˬ hkuˇ cawˬ leh maˇ gaˬ hpehꞈ ceˇ leh awˬ hk'aw lo, Hk'e pa taw yawˇ laꞈ kaꞈ taˉ lo ve htaꞈ yuˬ tehꞈ ngawˬ ve ce leh teˇ g'aˇ hpaˇ yuˬ tehꞈ ngawˬ ve yoˬ. A ciˉ oˇ ve suhˍ tawˉ hk'a leh teˇ hpawˇ teˇ hpawˇ suhˍ tawˉ hk'a ve hpaˇ yuˬ tehꞈ maˇ lo. Miˬ guiˬ hk'oˆ chi geh ve ce leh, hk'e chi geh ve ce maˇ lo hk'e, kaꞈ maˇ g'a leh hpaˇ chi k'oˆ maˇ te a le. Yawˇ a htoꞈ te ve yawˇ oˇ ve jiˉ hkanˍ leh maˇ te pa taw leh, naˍ jaˇ yaˇ pa taw leh, oˇ ve htaꞈ k'oˆ maˇ g'a sheˍ pa taw leh yawˇ hk'e te yaˇ-oˬ leh, nyi g'aˇ teˇ g'aˇ le, yawˇ laꞈ kaꞈ taˉ tuˬ yoˬ ve, yuˬ leh tehꞈ ngawˬ ve ce leh, tehꞈ ngawˬ ve hk'aˬ cawˇ g'a ce mehˍ, cawˇ chehˇ ce mehˍ. Hk'aˬ cawˇ g'a ce leh, hk'e te ve awˬ htaˇ taˉ leh k'ai mehˍ, htehꞈ leh chi geh ve ce leh, a htoꞈ te yawˇ awˬ to a yuˬ maˇ g'a pa taw leh, awˬ paˇ htehˇ nehˆ, awˬ paˇ htehˇ nehˆ pa taw leh, hk'e htehꞈ leh chi geh ve ce leh, miˬ guiˬ hk'oˆ leh, hk'e te ve shehˍ g'aˇ teˇ g'aˇ-oˬ, teˇ chaw maˇ te pa taw leh yawˇ yuˬ leh tehꞈ ngawˬ ve hk'aˬ cawˇ g'a ce mehˍ leh, tehꞈ ngawˬ leh yuˬ leh hk'aˬ cawˇ g'a hpehꞈ pa taw yawˇ tuˉ k'ai ce yaˇ k'awꞈ ve, tuˉ k'ai te yaˇ htaˇ leh teˇ chaw maˇ te ce leh yawˇ teˇ oˇ paˇ lo kaꞈ yawˇ dawˇ law laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo. Hk'e te ve, chi ve haˉ dawˇ ngawˬ leh a nehˉ bon yaˇ te chehˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ law kiˇ cawˇ ve mehˍ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a nyi heˆ kanˉ te tuˬ awˬ yanˇ cawˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ taꞈ jiˇ ve leh, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ laˇ ve teˇ hpaˍ ve, kiˬ daꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo, a nyi heˆ dawˇ ngawˬ leh, teˇ g'aˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ve, ngawˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yaˇ-oˬ leh, a nyi heˆ teˇ hpaˍ tiˉ teꞈ chehˇ yaˇ leh, cuˇ caˇ leh teꞈ chehˇ yaˇ hk'aw teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ, saˍ laꞈ paˍ saˍ ma teˇ hpaˍ tiˉ kaꞈ, cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ ve chehˇ yaˇ hk'e te ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ tiˉ teˇ pehˍ, liꞈ hkawˇ k'ai leh shehˍ k'ai leh, G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ leh, bon yehˬ cawˇ yehˬ lo ve laˇ, G'uiˬsha ve tuꞈ tanˇ neˇ tanˇ leh chi hk'e te chehˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve a nyi heˆ teˇ nyi ve dawˇ law laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo g'a tuˬ yaˇ leh hk'e yuˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, nyi heˆ teˇ hpaˍ tiˉ awˬ bon jaˇ leh teˇ g'aˇ leh awˬ hk'aw lo na leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na na shiˍ te yaˇ htaˇ awˬ hk'aw lo leh, teˇ g'aˇ leh hk'aw lo co co cawˬ ve leh, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo taw awˬ yanˇ